lagi bersih-bersih guys, pencucian mobil kita ya, masih dibersihkan, dimandikan dulu karena sebelumnya sudah banyak guys. Lagi dicuci mobilnya ya guys, biar kinclong kembali karena baru saja kena lumpur luar biasa. Sekarang si Grey sudah kembali bersih dan akan beraktivitas seperti semula. Oke, nanti kita lihat dalamnya bagaimana kebersihannya. Nah, kita masih lanjut lagi. Sekarang finishing memasang karpet mobil. Setelah itu baru pengeringan semua bodi-bodi. Beginilah keadaan si Abu. Kebetulan cuaca sudah malam, posisi malam minggu.